Heddiw mae'r dyffryn yn bictiwr o ffrwythlonder a llonyddwch. Ond mae'r waliau a'r cloddiau'n destu gyfnod o gythrwfwl difrifol. Yn 1812, pasiwyd Deddf Amgáu Tir yn yr ardal. Deddf oedd yn dwy'n hawliau pobl gyffredin I ddefnyddio tir comin. Fe wnaeth pobl Llithfaen, yn ôl y brif athrawes a'r hanesydd lleol Sianelen Plemming, ymateb yn ffyrnig. Gath un wrth ryfela arwyn, felly yn arwen y crowd? Wel, yr enw sy'n dwad ydy Robert William Hughes oedd yn byw yn Llithfaen a fo, yn ôl y papurau newydd, oedd the captain of the mob. Ac y ffordd oedd yn galw'r bobl at ei gilydd oedd yn defnyddio cracan, debyg I hon, lly, a dyn oedd yn canu'r cracan. A wedyn mi o hynny'n deud wrth y trigolion bod y tri'r fesurwyr ar ei ffordd. A wedyn oedd nhw'n unau ymgyddio yn y mynydd neu yn creu gwrthryfel neu be bynnag oedd yn digwydd bod ar y pryd. Lly. Mae yna dystiolaeth I fod o dref 1812 bod yna derfys wedi bod. A fe arestiwyd Robert William Hughes, David Roland a nifer o ferchaid yn digwydd bod. A beth digwyddodd nhw? Wel, fe aeth bwyd ar Robert William Hughes I Gaernarfon I lys y sesiwn fawr, Justice Kenrick, yn rhoi dyddedfryd o farwolaeth iddo fo. In a very impressive manner, meddwl nhw'n y papur newydd. Ond fe gafwyd partwn a newid y ddedfryd yn ddedfryd o transportation for life I Australia, I Botany Bay. Ac cyrraedd Australia ar cofnod gyn y meddyg oedd Robert William Hughes, very old and feeble. Ond fe farw yn 183 dim, os dwi'n cofio'n iawn, yn 70 oed. Wedyn dyna oedd diwedd I hanes o lle. Un ni'n barod iawn I gwyno am dylodi yn dynnu yn yr dirwasgiad presennol yma, ond gallwn ni beth a dechrau dychmygu beth yw tlodi go iawn, fel a ddigwyddodd fan hyn yn Llithfaen rhyw 200 mlynedd nôl. Tlodi nath arwen at dyrfysgiaeth, a pobl cael eu cludo I ochr draw'r byd, ond I farw mewn carchar yn Australia, yn Botany Bay.